بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ويوم الاثنين واتنين كوتانا سوكاسو تمو أدوسيكو sine wujine do kamona gati do tan gati do sina na gatande min hijratul mustafa sallallahu alaihi wasallam nangi muduna ngumun jate ngam miladi ga sine qasu sikandi billo sine wujine mali adu tambille adu sina tumundi wa allah kitaben kama akan nogonni fi sahih mubarak nas'aluhu subhanahu wa ta'ala ليجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. سورة الرحمن ودوت مغرسي آية تمدتم. نعم. رب المشرقين ورب المغربين. الله سبحانه وتعالى فبأي آلاء ربكما تكذبان. jinna do hadama Allah kanne mani aga gagarana nanti Allah makenya ngada Allah kebe gan rabbul mashriqaini kimbakka num pilli kama wa rabbul maghribaini ado kin kanna num pilli kama arabin kanne daga mo gonni ke Allah subhanahu wa ta'ala madama da qur'ana yang kandi arabin kanne jadi arabin kanne hinu hilli ganari igana mulana sahihi le kamanyina ninya damiru musanna kebe khimanga murugin tabane nga gelagana nyi tanyira ko be ganyar murugin tabane nga nam ina kento kon chagi kamaninya filloy musanna al mashriqani kenya al mashriqu ni bane kiyem bugura yega bakar do be shuruq ken mashriqu maghribu agani bane kiyem kanura walla tugunu ku fil hobe gananya a'raf ayan tuinta dina banenga walla ya nenu nandimi dina banenga kembere ni fil sunene rakim bakanya hilloy nakin kanna nya hillo awreni tattu kuna kati kama kimbakka do kin kanna sahilin do bambo ku kama ngani alla kebe danka dudun kono kenda ko ina dudun kono ne lo nyakata nandinya honi ke kara kimbakka ngakin kanna tatte swanga do tunan tanya honi anyi meni hungume anajime tagi hoana nga anni mare hoai antaganda na nya mare honanga ida Allah da fongu kan ka on koyere nanti komena maka dukutude nandu bugu mare di la an ka hunte na mare hoai wala al mashriqain wal maghribain kentu kamangani Allah kebe na bi ayyi ala'i rabbikuma tukajjiban. Ana tiga hilli kamangkanne manui aga kengarane di jinna do adama. Marajal baharain yaltaqiyan. Ada hangum pilli jimurundi kenna Allah senda kadam koy fangum pilli ji jillinge ado jibegece ji hulle ado jibine ji dumbe keta uranga be ngaduda de koy jamane ngabe ke gadi nga nyini fange holi bane ke holi kati bane ke jimpa sono hilli wadi itabana isu tonya liji isu jimpa junshoro jingo nyana ho isu nyana kenga me anna nyi tannawo intanone intigiya ya gure walla anna nyi dadagamme ke dagamme ngani kenen dagamme khancene ke tabu dingiranga be nyana dunani agabe hukuma lingi awadi inati bagendo bahi geji no gonde khawarni waray geji ke imeno gonde yini meno gonde khawarni waray jinu filli diganda bal haqqatu no kudo kodo hiu fure na kudu batoga ya orenga di motere horongai akata bidia de aku 85 nan kudu nangre gire kutrali nan tenge gabo geji no gondi
oda kenta be ngari ade ada hure nganari kundu hure be ga tanji ke tanna kate pirogunu be ga buttu anaka illa dini halle timetri jati gabe kaga nari kutunda ke fure kedo ke jiga gilli na ngore jibane ke jike gona ga sedi halle kayilla ni ametu ko mani man na nyile ga damutu halle yo kullu kujinu ko humay kolin katibane no gondi fangi bane no gondi jindo ji gingen tina ga yari gai iganda mila sene me inda me da amme wutu inda me kuloru wutu bali ginge ke me bane sunta dangina tunga be gani kenga Allah hay tunga gondi isem bendi katu dan koyni har mare mbuccinni ne Allah tage wonu no gondi anna ma ka wadu yanga ne ke Allah yanga kutana Allah ke be gada fangum pilli jinguruni yali taqiyani igu be gni me multasqani jiru ko ile ho hontina ka ya ganyin tentina ka kenyan ciki dunangu ko daima iku ngana tuwe buccinne be i menu kismanu di ho honu ka manyata ida na kusabu kata silabi no le menam bucunu nyari jabe le menam bucunu nyari jabe nan dalla ke ko qur'an ada Syekh Abdul Majid Jindani rahimahullah aga sehene re kamma ati tuano be dugo hiru kanya kanya ne be dugo kipene jinga ida ka tuwe nan jiru kuni sikoy yaga no ko angara wala ko le sudi duna bangi sudi jiru kuni sikoy ya kaya renga kubeno jita na wina ka iyang ketindi sege den daga baga kamma nanti jimpa so pucinde wina adora maga jinu kutrete na bakame kate kata ilo kenya jati baka silabe no wallati jinu hille ni ga wurno fange ban no bande la silabe lebe nan bucine gara pose lebe nan bucine andi jabe atilla ati kamanenda sikwa ko kabu nyama tu allati wajala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura allati jinu hillani meida barta dolna waja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura waja'ala bainahuma hijaban barta dongina ahani jinya me ada mare me yakata makinduna lagare idi masilon di yapar mungo truai mbeno anketi ngokama nanti jinu ni sukoi Allah Allah kenya ko ati ginge ngina bainahuma barzakhun ginge ngina la yabghiyani linta yada na mekam baghini yada tinya mutajawiz al hadd bagha yabghi bil ghayn kenni yada nya sembenta jillinge kedi araga yada na jibe ci ke pousser na place ko to hari centimetre bane la wala jibe ke cenka kem ko be non ngo bugu mewre idda mo ngo bugu mewre igo wurno kholi bane no gondi sembenta bane sudi araga yada na bane kamana pousser na grindi place ida kanga ni kinge kebe ko o ka pene ken yani Allah tun ka unda fonnan jirawo abi ayi ala rabbikuma tukadiban anati kahilli kaman kanne manui jinna do adama kaga garandini يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان awabaka jinu ku hillidi annadi fange ke jinum fillino gondi lu'ulu ngabakadi wal marjan adu marjan kuni Allah tagi honu hilliya ko kange ndo galisi o ya gengai kuni gidu nya Allah gada khimalliya ko gelli ngam ko gelli ke dunadi hatta yawmal qiyamah arjanna yambamu arjanna hiya kampe ya walla da janna dingirampe ya kebe ga sankadi waka hini al-lulu wal marjan duna dum ko duna ken dum ko na wutuna nya na bureje kharijanna kan senya nya kan dingira senye be gadi dore be gadi wor dore da arjanna senya tan kuma go sankana ni kenni jamanya adu marjan lulu wal marjan Allah subhanahu wa ta'ala ti yakhruju minhuma awabaka jinu ko hilli sudi jillinga do jibe kacce ji dumbe do ji hullen do ji binne kangi ngabakini dulu ngabaki sudi marjanu ngabaki sudi kyani ihilli ho honi jinya kebane ga jinji gira susiro no hobbe ga cenga siro no holi ngaso hodumbe ga jinji gira susiro no angani no hobbi ne ngaso no fo holle ngaso iso to ni jiya Allah yandi kulorum bu mera ko ga daga honun kulorum bu mera mo hobe ana hobbi dan dia na ho qur'an dia na hodum bundi na ho horundi ta intaha keni na ga kulorum bu mera bane ada mare munno ho wolle ngade ho binne ngade fihi aswab
وأبيض وأشمر لكن هذا لون فقط كنت هربر ما هو سنسنينا أنك هربر ما قد يكبي ينكب لبربر ما قد يقولون إذا الله تكون مغنيك كيسونا الله تنكا هندا سندك كتودا يكويني سبحانه وتعالى فبأي آلاء ربكما تكذبان التي سبحانه أنا تيغا كبان كان نيمانو يجينا دو آدم أغا غارندني وله الجوار المنصات في البحر كالأعلام فورو غدا الجواري فورو جيلون فورو غالا دغني أغا تيغا ني نياغا كو هارا برمو دغني نانتا هوي المنصات يورغي دوغا نغني هينا جينكما بتغورو في البحر فنين نغني كالأعلام يغاو كيلو قرآن غا يانكنا وجدو كمو كارجي سيني ساسا طيب kembire duna kubatunu benu hay duna di kunta dio ka konda ko duna tagandana kembe gara duna taga nadi no kudu hon taga na fi sura kudu serebe garni duna haqqatibe ando duna mo gobe ga gemme madama kitabe la garenya ne kiaga yang kan nabi nyilla garen kamma alla da sukku na da duna ga gillim mo suga nyana sukku ta teng qur'an kitabe tagar na gobe ga sukka sunya wa allah ti subhana bato gorum wangi hayna da jinkamma angana bato do nyugo hayna na simana de benya angani hayna jinka manni simana gidi gille nyani kala ala iga ko anga gide mpayna na nyinye ke aren kam mo be anga gide mpayna na mo be anga bato goro mpayna na kunu ga jinno golli abiyo no gilli bato ni nan tuki bato anga gara meselle ngara du tan bato ga sikki jige be kam jinti ga hatta sikki kunda baton tigiti maka kunda se maka tabarinda no kum motor no nandi tigiti fal jawab la Allah kana nyamaru maka kini jinga nan tambogo bato sure awakil lenga la kem baton ta sikki ma jintigi kenyan ciki ana harabre mo ko kilenya kadi daima dunan ko ko gona bato horo su dabari sinan jatu i min sa kon tenga baton be no de dan ya bari ki kallenya ni ini si kallenya ni ke jamane fulani kallenya ni kabane na nyamaru kini jinga mbaga ure amma ka tigiti ini mo tere ji gane sere hubani yo ke chuwa yore hari na kidan nan tummi ndo do masunun nan yanka na ngari nan ci yo bo wake dingira fulani kenya ni maka golle Allah nya marunga ta ho hodi ketanya Allah subhanahu wa ta'ala آلاء ربكما تكذبان kembere baton nan bimbi jinkama ahu bucin nda fo hore min ni'matillah kenna gelle Allah ne manyai ana gelle Allah kan ne manu jinna do adama agi garani كل من عليها فان ho ganyi yake kama asuni nyamanai asuni nyamane akoy amma ni ko tanyo go antam dunai me nyamane ni yenni tage hoya nyamane kam munni tage hoya nyamane ko ho Allah gada taga ko tanyo wa khibare men tanu lew ke presidenti jikiro no kendi anta tugena kama anta khairi do bone modinai wori anan anda ko ta ya nyaga ngai ko ta yo go nyaga sudai ni kana khibare masaba ويبقى وجه ربك an kama nyago nyan tokko ذو الجلال ikram والإكرام Allah kebe gani kallan ta huntuka wal ikrami ado diron ta huntuka annabi alayhi salatu wassalam atona Allah girin ga boti ndi tike to koy awon bonno so ni ko kuma gasiri karanga ko imeno wiya na bonon ni an mamma gonta Allah trendi to ko hore ya zali jalali wal ikram wawla athum adallin kanan ya zali jalali wa ya la yantaghrina kanno ya zali jalali wa ya wal ikram la ya zali jalali wal ikram ya zali wa angat ya ta atele zake telenya ismu mabni yani zali jalali zu arifi mahall rafiya yare wajhu rabbika wajhun ربك وجه مضاف ربي مضاف إليه في محل جر بالكسرة والكاف ضمير مبنى مضاف ذو أنيا مغان كتو ما وجه كيان كين يري على رفو نيو ذو من أسماء الخمسة مرفوع بالواو ذو الجلال كلم منتا وندونك تونكا بيغني كلم منتا ونايا غلي والإكرام ado diron ta hundunke Allah be ko gari diroinga al karamatu lillah agana ko ne kali hakko me be diron ta wala gada nyanga do ko ngunta ken Allah ayan to Allah to kali honju nyemene asukalla
batte manyanga dunadi yalli enkane ango kala na nyame batte sutta to kam Allah subhanahu wa ta'ala ti na koy tage ho ngana ta su kala su nyame ne asu sankini ko banen to ko Allah ta'ala angana Allah gani ima kan ko ti hobe ay megara duma kan ko hobe anga ma kan ko ne wajhu shiyanu kille be partunu be ruga daga nanti Allah dan umma kan ko Allah di kuata indai angana daga ko man kafira kuma de angana hari tafsir no ngari Quran tafsir no ngono tafsiru ashairan qallun shiyan qallu indari ko kalima no wajhu ita hasar nada yawe ka wan ken gaddo anna nyigra tafsir be kina ngano sarha ke dan ken tafsir be mis kitab sarha ndana ke tuana be gara kitab ke saba ina mara mo no ngada jaga sedin cakunde bo ko sini mo sinna de gara lemma maka kitab ko wan gaddo nanti take kitab sireni kitab ke wallahi nan ato ko ngakam koni ko kitab insana kafir yani ko kitab insana dina gumay me mushrik ko nga kitab ndaba ko di kafir ko wa karanga na ko silama ko kay men gondi fare ngara ko mo be alayhi salatu wassalam isro warini iwa qur'ana karanga na ko ta kai kawanne ka qur'ana karangenga i qur'ana karangen karanga kawanne ka sallu ngai sallu karanga kawanne ka sumenga i sumun karanga anda wala walla mbatte sugadi andi ga mekam angan ne qanga lambatte ngai ku ngal lambati ko karanga kannabi ti bakka dinan dia nambugu lew ko angana bunne lo ko ndi me gelle me ngana re kapundi ho ngana Allah no onni nambugu angana ka me gelle me ka anta hore ni nai anta yi te ni nai aw amara fo dinam ya nanda salama gombatte sunyi ne iso do annabi da ko gella bra ta ni ko yoy humbe nugar ni Allah gana dugo kebe ina da Allah da ke ko ata kame ken dalle kitte dalle tan dalle Allah gana di wajhu Allah kama kati wajhu de wajhu ga kebe kinara ben kannandi kama ka hasari kenga kama kati Allah yawo kama kati Allah kitte yadu ne kitte nya ka kama ka kenko ke suni nallai me kutahana parce que kun Allah tunan ko dai ki donc Allah di du makan kutu annabi dangan ya di matonu qur'ana di ti tohonui ti ali halanui kamane kunta kamane donc kamane nda ko hunya ro qur'ana subhanallah ku wando karangena yo anga daga ni batte ngota nga sankini inta dina ni meno gondi lew ke kilenga be gabe Allah ga dando ko kebe hanga jibi anna Allah ko ke e walla di ya gonya ko e wajhu rabbika kalimatu wajhu alwaw wajim walhaw fil ajwaf hasare tanasuntai ya gadunga aga na jonkoy me kaga ya onya jonkoy tenna mai anna sere to taga honto nuti wajhunya agiya giya nga bagay banan to Allah aga da duka iketi aken Allah mati laysa kamislihi shay ho do Allah taba ganati wajhullahi Allah yeso Allah ya ho yo banga jibi anna ko kiyai hakam panci tanan tadai anta tellan na gore ni Allah ma ko ko te joko do Allah ke be gani zuli jalali kallamun ta untuka wal ikrami Allah ke begani durunda untung kanga fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukajjiban Allah subhanahu wa ta'ala ana katti an kaman kan ne ma fa bi ayyi tikkanni yalle an kaman ne man ga kunjin nan do hada man baga garan ni yas'alu man fi samawati wal ardi Allah subhanahu wa ta'ala ti ho go kamundi ho go nyenyendi aswalla nyaga yas'aluhum man ho tagi honko ho kamundi go nyenyendi asuna ken Allah nyagana kembre anke nam makanya ko mo sankinte anga nyana ko mo Allah kutana ango illete letta ke ho nyaga ango tagi ho sujaga naga horanya kon kane nan dranya kon kane kenyi me kana Allah nyagana ani haju murna Allah kebe ga kamun no ndado kebe ga nyendi kullu yawmin huwa fi sa'at kullu yawmin ko tasu huwa Allah fi sha'an ana mawali sha'anu awangati halu Allah na mawali ko to so awake kunu awake kuma awake nyana banna awake nyana miskine awake wotunu ke wasahana ke wakalla ke wabirene idan Allah subhanahu wa ta'ala kullu lahza sogonu su Allah na ina huwa da bari iga nyana duddai kamane keda ko idan kamane tage honum padu ngai sogonu bare ta dangini nanti tage honum padu tallai nanti Allah dai na tage honyo ko hajunjo Allah na huwa da bari dai kencu nan la kitene ana kenya sembente ana kenya sembran lo
ke wakalla sogonu bane kebe yogo watta gene yonki nga fudene yogo di ken sogonu bane yogo yonki nga baka ken sogonu bane yogo wasar ne ken sogonu bane dunai mebbire mu wan sogonu jade sulo kunni sogonu sunta dangini dunadi hi yogo ganta nyana kebe ga uredu nga hi yogo tan awanya kebe ga kamuna na فبأي آلاء ربكما تكذبان anati kahille kamankanne mano jinna do adama kaga kengarandini سنفرغ لكم أيها الثقلان التي موغر دورا غندن يقنا كاني كوتا كوتا ngade سنفرغ على الفراغ علي النبي حديث عليه الصلاه والسلام نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ فارد النعمة اللي ودي يوسرين جمعة الله ركنا سو kasire gabe kumene nema no kuya lew ma nema kenda nyame nam perdi keda am pakale nari dabate anani setorta annabi ti sahan dabo as-sihhatu ado tangam ma haqqat al-faragh aqili tengane haqqat be tangam ma nan golli tangam ma nalla batu tangam ma na fonya nema gore hay an sahan den ni Allah wasembe gollo ndabarne haqqat be ko gabe sahan bonnaya na sururu dunata anda watuwani ana hakale kita ina ti wasila handa wutu na awra kallen kane haqqati ngamma kanga tubini haqqati ngamma kanga labata haqqati ngamma kanga siroro kaperni niya makahiri dunango me makallen nganariani anani launa aqtadi ila ajalin qarib anda tammani mesina bira tankarage tandu me tanjire tanjege kamesina asudanga ngafu amma sila handa wutu kallen nganari agadan champanye kollande yani anati kabananga nindugo dini harina lere bane kini harina miniti bane kini sasa nda fam hi kawani mu yige ga danga ga bono ni asu kawana sunan la rasula anda utenya kasu bono hada huwa al-faragh o ko haydura ri ta horenya ho magade ta horenya hukuma ho birene anga birene anga so kisege dina yang kandi anna nyan sare yang mu pai tanjege sina malla batu ho ma perda ngapa sega ngabirene berarti no karagi nyam mu kutenga tubi Allah wandu golga angara bonde be golli odan kallen na kallen gara nyike be kamma kabane ngam ko tumu to kenya wande se mutu kenya kango kallen gori bane tamperni yonki ngari kanne ni bane akati nyame anta hari bane so yo Allah subhanahu wa ta'ala ti sanafro muga dura hunde kada sere bane sugadi malla ga damba na ti control ngokki nyina ambane ambane do Allah bane hay yanni ko tanga hukkenta ni kamane ngo adirde ni annabi dari ta alayhi salatu wassalam hadisan ataba komelli tini na bugo duna ko tenju hada mara men ko tenju hatta yuqarrirahu na fin jutir ndanga na so sigin dan mi ga khidi ti sere bana nesui kallem palle yawmul qiyamah ayyuha thaqalani jinna do adama pasko yedi hibane kuma khalaqtul jinna wal insa ko jinna do hada mara Allah subhanahu wa ta'ala ti miga khidi ta kabane ho hoyi namba de riti Allah jondi nantirindi nangan keti gelando lagande gam kawa mando yampai gam kawa fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban ala tikahilli kamankanne mai kaga garan jinna do adam ya ma'asar al-jinni wal ins keni yawmul qiyamah Allah na gambundi ya jinna do adam jama in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardh in istata'tum qaragana gelli ini ke gari shartiya gelli qaragana an tanfudu khanam bugu min aqtar samawati wal ardi kam paton tettundo ni nyam pato fanfudu ngabugu qiyama ada bare bogo rasigi jinna nun do yori malakiya nun di yori age konju banga siki kudi Allah subhanahu wa ta'ala be wa ada bare kado jinna nun ngara menene dunani name batu na nyame da ko moy ange ida killen kinan ken annari misire gari na mondoro ke anga didan da goya kan dan naro manga sandi nam bai annaro sere mobilin dia ta tukana sere ya kan dan sere da kharan ta tidi ari ya kan ngira kharan ta ko ange ne simba kuntan waba manke ne simba kulli lenkiya kedi jeni li lenkiya kedi faye li lenkiya kedi Allah kudai ndobe sasa kun kurtu be no hadi dalla koyi mai wara baki dia sallah na hore ne
kallenga na nyidi ambon ma lew parce que kuberu ko golli do me wajiban na nyafilla kapana anni batu akinalle an karadi bani an takkan ya mambera ala nas dali haraba do jinna aywa kam mundo nyi yembai bogura ngasire be ma yonan gello ko so nganna bo indallo ko be de da so ngana ina nyi sella allo setan be setan nyana magandi setan nyana de ma e walla na kunca babu nyame de kunca babu nyame lew gelli tuna birengo nyame kalle ngaranga bane bal gelli malakul maut ga baganda qure ngata anga jareti seta nyitu be tunari ibaganga mi re manyallo laqrat hotorang korte intalla gana seri kitira takinanga daga gelli malakul maut ga baganda qure nga kenjo lo kose iwa kutun chubono Allah subhanahu wa ta'ala ti hada mare mudo jinnanu khakun jinnanu be duga harbar munde bana ina kabatu kana ku gollo horo nyangira yabo kahai aga siki Allah tigo honu mena kammu kedo nyiye bogura nga serbe ma mena aqtar qutru ken karas kammun karo nyiyen karo serbe daga bogura kitanan daga an kaman nan bogu na la tanfuzuna illa bisultan la tanfuzuna qaranta bakade ay yalla daga de tunadi ken tuna kallenya illa bisultani gandati dalile sirellen tabakka la ara korendi mai be do dalile ngagri dunadi re ambire imanu ganka hon kamma aho sahande illa kape manya kamani ana Allah rakenya kono qur'an alladheena amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm se mu'minin ga be gano mu'minin yani haqiqatan ahilla kape ngama ga imana woni musibat to to ngade an cokun teng Allah yalla pinkel do sikkan tamaka haqiqa mu'minin anto kon de ngoti Allah ya to kon de ngota kitabunga intaha an Allah bataka lakinni musyrika hon ka hon teng ampil mu'min awke ho wono an cokun teng gai sirta hawasa kake ho wono anga kunu anga hokkuini anga ho nyana kenni hilla kapenya sirbe no go hilla kapenya ami ili mani kan ka wono woni na wala muyalbisu imanahum bizulm Allah subhanahu wa ta'ala ti yere masere an tabakka korendi qiyam jinna haram madalile ngibe magade madalile ngibe magade illa bi sultan la tanfuzuna qaran tabakka maganda dalile ngakko mebe magade wa bi ayyi ala rabbikuma tukajiban ana tiga hilli kamanka nemanu jinna do hada magaga garandi ni yursalu alaykum aswajun min nar yursalu iwa khayndini hakkama shuwarun kuma min nari gelli benga gelli jahannama imbenga wal hasun ado kire fala tantasirat aga hilli tadde bene de karanta idene ken yawmul qiyama buto ngati nogo da buku kumul wala giri tabbe sunu qiyama nyam sigira nyam Allah subhanahu wa ta'ala da imbenya wala do imbenya ngilu Allah da kenya ko ene kiri kajante kenga tayendo noge mutu haramara min cudi dirgi sobane nan daga na qiyamam palasimu Allah faran da hadis alaihi salatu wassalam ati yogonu soro hilli wasiya soro sikki wasiya soro nagati wasiyatu hoy yogo baade wi setu honga yogonu wi tanga kasetu hogumu ngakirano kuso tagumu ngakirano itaka to khode iga wino kuso kaanu wino nya awreni sarabe logi tanga anyang murnori kallen takadi si gumun takato ko uruho gumun takato abana iga wurni kempanye kaka kun tagu mai takato ko de wori hobe ga mo palle imbe kuma ngado halle imbe ngado halle ga hada mangoro ngenge daga na tayendi kiri kajanten ko le ngurnu dagai no gendi kiri kajanten ko le ngurnu dagai Allah tanye ngene na daga tura tagos no dum bura ko taranga to ko halle ro gumun ngada vitase so to idi mobil non di avion no intanto wori ganan to ko imbe be galla gana halle kenna muran na muru kallen ta kadiyo anta kalla anta qitini anda gana bane keni ho manya qiyama ngano giri bane o giri kumu bane na menyi sama sigira yo igana ke utanda ngane hadise ngana ko sarhu no tafsiri iteleke qur'ana ngaya utana kinan yursalu alaykuma khayinde ngonya na ka kunjina do hadaba batai shuwazun min nari kuma gellim ben kuma kenya na ka halle utawana kai wono hasun ado kiri kajante
fala tantasirani aku jinna do hada makanta de men de فبأي آلاء ربكما تكذبان ana tika hilli kaman kanne mai aga kengaran dini jinna do adama وإذا انشقت السماء jelli kamun ngana bohe وكانت وردة كالدهان aganya wardatan itidarenga kadihani ko hata karinde ko garange ngana haten kari aganya ko ilang kasi aga frifra ko tambe kamu duna kare ni kenga kamu go kare aga fanke magada go tello ko tefanku nyammo fakanati kamu kenya wardata yani ka warda ko itidere mo kadihani aga ko fata karinde sembe sundakai فبأي آلاء ربكما تكذبان ana ta hilli kaman kanne mai jinna do adama kaga kengaran dini فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان Allah ti ken kota ke be hay magam kutudi kundo kenga ni yawmul qiyamah yawmul jazaa yawmul hisabi kota ni ken kota la yusalu tirninden tanyana haramare menga andam bi bakka junugo kay insu ni naibul fa'il la yusalu insun inta haramare me tirndini wala jannun inta jinna tirndini andam bi anjunugo ngala anjunugo junugo do nan tanke nda mani golli do da barila kenta tirni danga wori an ndo kimangan kanne an golluntu iten an pinci wa khurega jinnan ta tirni ni junugo ngaken ko ta hada mara men ta tirni ni يعرف المجرمون بسيماهم Allah subhanahu wa ta'ala ti anati ka hilli kaman kanne manu jinna do hada ma kaga kingaran ni aga ti inta ka tirni wori yu'rafu al mujrimuna iwa golli buru nyanganon tunu golli buru nyanganon ngoto ni film mona le majhuli andari ko xanne yu'rafu iwatu yu'rafu awatini golli buru nyangano ngotini ken kota bisimahu titagu manjenga be man nyamage gawe ho tagu manjenga ngogo pare ari hadis kenne tega sirebade suga di andara ko nyana maka jambando ngado me idra po be sudra po ngamma aga to nan to kuni jambando nyai kuni jena no nyai kuni gara to nyai kuni villa kapano nyai kuni munafiqin no nyai golli buru nyangana paso suga di aga hatam pancitenni difference nga kado golle buri nyangana ko tuna diga men tan wado sere sunga no sono talati ho gani golle buri nyangana nyai ke kota ango karakenya kama kuntu intenni jamake di bisimahu tita bu manjenga tagu manjewiya kentu intenni khiyama bira besu gantuno nan tanke golle ndam bire kanenya ke golle kulane akama فيوعج بالنواس والأقدام yiwira gana titenge dun torunga wale aqdani ado tambeko qiyamam beranga kon nyamaru ngana kini Allah fare ngana kan jonde alayhi salatu wassalam kudo na harama nasro gono bugo harama tamure kan jonde garage kiten nanya sere suga de andire ko ni tenni tangale halaka Allah wa nyamaru kenne malakiya dunga golu gani golli buru nyanga no ko be gar kahira on kam filla kapen kam golli sirin bido golli buru be tabulli iwa surme nyankande ni nira kati tengaran torunga na surme nyankande nari tanu na tanun citi na tegelun toron citi na jabat baka hadaman na gollo bur nyanga non jabi baka jaman ni kemo itu iteni yuraf al mujrimuna bi simahum fo yu'khadhu iwa gollo bur nyanga na sutu ta tengelun toron ay madu nyinte na citi surme na atambe ko ne fili citi surme na barakian na jabati tanyere agada bite ngana ho surme be gamba tanyere sokone ke ngana ho barakian do kenna فبأي آلاء ربكما تكذبان Ati kahilli kaman kanne mai jinna do adama kagagaran dini هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون jahannama lemu idi ganari jahannama yi Allah wake ko ni dangani nanti kiyani jahannama kebe hadhihi jahannam aywa anati kiya yi jahannama yi de golle buru nyanga no ngani hobe garan di dunadi nanti sere pada gangara la warangari nuri ngana fi dunago billahi medi kitabu ngadi iso ko madi gam kore ngono de sere mada gangari antanya na sere halle tayi Allah subhanahu wa ta'ala nati hubenu gadi iwakilen cunya nallakta kenni da khiyama le nya garan ida jahannama garan e wakin jahannama haide يطوفون بينها وبين حميم آن Allah subhanahu wa ta'ala ti yatufuna iwara wangene bainaha jahannama kebena jadi jahannama yang kata hau mana suke ille ne kata ibenye ille ne kata jahannama ni muannasunya wa baina hamimine ani
ado jinta yenna anin atta wayan ko tegani shadidul har atta wayan kinya degrei jana balemme gana jinki dai nan ta da ko ngai amini aganati wattengene ni iya homa jabare be ga bakka jike tawaye be ga bakkai ke nga ya ko kuci yenda hatenju danan kana na kolosini na nyilla walla jiran ko le ga do da bilal kinya na kai ati atken tawaye ndangin de Allah kan do kisi jahannam فبأي آلاء ربكما تكذبان ala ta ahille kaman kanne mai jinna do adama kaga garandini ولمن خاف مقام ربه جنتان Allah subhanahu atawa serenda ngani wara gara ko buru pinko ni jikkon ko ni tuwale ko ni lagri mo ko ana ko bosunu ka khibar leti awaye mun dangani khafa kebe ga kanu maqam rabbih ikaman jigira ga maqam zarf mansubu ala al-zarfiyya na awre ni serebe ga kanu nanti wada ga sigi Allah jonni ambire ke danke ngunari Allah kutenga angana mulane ibrenya Allah mbatte pakati ngana angana mulana furi angana mulana lela ni na manka ni na karaba mbono angi len Allah daga na yomul qiyamah nanti ko tanyo ko masikalla jonni agin tin ke serebe no gadi bire ndangi ni Allah kanne ke ni war Allah batiyenga kenya sababu idalla kudayin to kamanen jarjanan kanu fille ada kundangani de فبأي آلاء ربكما تكذبان ana tiga hille kaman kanne manu jinna do adama kaga garandini جوتا أفنان Allah ti kunga janan kanu hille zawata ihille ho afnani itikinga nyani janan kadu ko hille keni arjana dungenga isu hakkanni yitte nyai itebe gollemme are mengo yene anta salene anta bono badam bi gani na فبأي آلاء ربكما تكذبان atiga hille kaman kanne manu jinna do adama kaga garandini فيهما عينان تجريان Allah subhanahu wa ta'ala ti hari sarjana kanu ku hille makam kuto manyamede fihima awarjana kanu ku hille harsa ainani jinya ko filli jingurano filli qolu filli tajriyani hille gawum kumren du mantanyani ntakutini ka ko dokine ntai urodo kien tai nan da jikita hakati ajil lambu wajin jedu la kumren du mantanyana bana فبأي آلاء ربكما تكذبان ana tika hille kaman kanne manu jinna do adama kaga kengarandini فيهما من كل فاكهة زوجان فيهما أورجنا كركوه اللي حرسة التي من كل فاكهة كم رنيتر مسو يترين كيو هون أنغا سيمانو نسوي أنغا رانو نسو ميري أنه هو جينو أنكي نتكبت كاسو غني زوجان نونو هلي يترين مسو غلا فاسونو في اللواني يهو سوغا الجنة فاسونو هلي واني أو ليندا هو بينه أو كاوانتندا هو غاي أبو ما سوغا لغانا bani suga da ngano non pille ni non ani فبأي آلاء ربكما تكذبان ana tika hilli kaman kanne manu jinna do adama kaga kengarande ni متكئين على فرش isuge nyalla kan tonni ala furushi jamu firash bayadunu kama jan du ko ngoso nyalla kene bayadunu kama janna ko ni وطائنها من استبرق ken nukudu ho matla ko ana no wondi anu kudu ho ko be gado wonde min istibraq ken na gelli harirenya harire ke be Allah gadaro ne paramu silami ni ko ma duradi nabi matonu harire kanni ada kudu min bare kabade nan du kuro ne paramu tangi mato ma ko gani ran jalanye iran be bote bote nyagai ira wasa wasante ira nay agana nga wakan duro musiki kuni yamba bono nyai idaga ya garenya dana du yambatiya dunadi ana du yambati kangenga ana du yambati harirenga igo haraba ma anta ime banero ni anta kapoy ibe gama to kono nan kari bakka di dunadi ya yomal khiyama annakuba an kum man dengar janna no do homo so kenan ko janna Allah subhanahu wa ta'ala ti iga sugo jalla khene jagana wudo boya do no benu kama batainuha min istibraqi fo be gano goma kenni harire nyamulle mulle na وجنى لجنتين دان aljanna kado ko illi koti ho itre mu be luga di anga koti ni naiga dani attinte aljanna anta telefon sakata Allah gando tawra nyar janna aljanna anta gillam bakkendi nan daga ho sakata
angon no kombe an ciginte an tagunte an sagunte Allah hingana ki hobe ammi undanga nenki jey nan tallinga ta yalli ni nallige ba anya ga nan yitire menga Allah hinte ngoy tay te ke wiki ngem fu tunu na le yitire me ke nyoro na nga ta hono anga sakka anga sikia ya ti denni ala de nan to ko mo sudi فبأي آلاء ربكما تكذبان ana tiga hilli kaman kanne manu jinna do hada ma ga kengaran ni فيهن قاصرات الطرف awa arjannan kanu kodi qasiratu tarfi yagari nyaga depu yagari nyaga gillen kanne kebe yagari ngai botane duna yagari nyani kega akina ga nyako ko dambe awai go walla ko ta yaka nga saka kenga manante haraga nyangi kina hari kina ga nyangi taban na bunga ta tum kanyi ga bunga ta daraja bunga ta haram boroyenga na ka kenda aljanna yagari mbane suga igo kebe magaga yigo kebe anta igo tana susa ka ken kam aya ken tabakka do igo tana sui aya ken khempenteng ni kinai igo su khempenteng na maka ikina qasiratu tarf yagari tonton depu igana ti tonte sori ka anen anya ko ni yagaru wadi kunya gon def kunni kinan wa kamade na lam yatbisuhunna insu qablahum wala jan amadam bi kunya gari tamsu ni dampinya amadam bi kunya garudi aljanna dum konkane jinna maddam bidi haramare men modam bidi igum jinna igum mama kinya kunya garudi aljanna dum kombe laga kini wala haramare me igum mama kinya dunani anna ya garenya kanke haramare me anani sire gori ma ya kankane kanta jini masare mo onni anani igo anda yaki kenkara walla da waranke kada yaki hati aljanna ya garu anna sunyi ni kusoji jinna igu mattu si aljanna ya garuma sadi kina uga kinyane haramare me igu mama tusia aljanna ya garani bal aljanna biremu ma ampa dunga kinyanya keho ho yang ngoni kusoji hakatin da be suni kaga keni dalili nanti duna ya garu yogo anga nyini haramare me nyanda chama hoy ango nyini jinna nyanda chama ango ya garenya gini anyanda ya yanda ya kanenya ya anda usonya sirema ya kankane kana nya ndi basare mo ndi wora jeni ankane igo yogo da ya igo yogo kiyai walla nanya majeni gade kanke ngo kinyana anda nyi jinna ndan chama jinna ngo ya garun sa ngo to agabe kenya ciki jinna ngo igo gabe din ko lankara wori ga nanya do ya garebe patte jinna be ga nanya jinna manyan denye aga ntamu laido sirsun ka ya garke igo su gara kenya gara ya ganan karni jinna no wadi I wado ya garen battenga I waka pallen magono kido kine ngo kinali solema ya gare kenta lemme sar walla gara lemme so sar iwa bolani intamu la ya gare kenta jalle no jage paski yaqin jangirom po gabe ga shaytanu ni gado ya garum batte kenni jinna igo nyaga na jarabi har mare nyarabi jinna ya gare nyaga na jarabi har mare mi gobe na jinna wi daga kitte ko hilli kam ay so ko na dina titra lemma ngai walla yindu ho ngai yo Allah hada janna ya garunya bare de al janna ya gare mbane tanyere ya gare wanyana igu bane ma ya gare jati gabe nganya igu bane ma kanta nyini hogo tusa ya gare kede anta nyini jinna ka tusai wala anta nyini har mare me ka tusai na فبأي آلاء ربكما تكذبان ana tiga hilli kaman kan kai hintahinui kan kam aka kaman kan ne manano alai jamu nema Allah ne man gabe kan ne mabane nano Allah ne manun di kakama jinna do hadama kaga kengara ne nanti Allah manya ngada كأنهن الياقوت والمرجان ahaya al jannat dun ko ko ma kan kutu de al janna ya garu ya rube gal jannat dun ko ma Allah tikka annahunna awago kunta siroyeda al yaqut yaqutu nyani wal marjan ko tiri ke bada jama hunce aho kulle nyani ba aho bulamma nyani ba aho dumbe nyani ba ya garu ku siroyenda aho jama parampare ya hen kana agge bunte anganta ya ga ko so wallahi al janna ya Allah do mi kay فبأي آلاء ربكما تكذبان ala ta hilli kaman kan ne manu yi jinna do hadama kaga kengaran ni هل جزاء الإحسان إلا الإحسان yali hisiren tuga den ni ba
illa li ihsan maganta hisre hal jazaa'u li ihsan eske hisre tuga den hoyi hisre ngai nan to mon di tallai na batu nam ndume ken kam makalle kana al ihsan tuga de tanan tam qama kallem palle gandalla na arjanna kiran Allah di hisre tuga den hoyi hisre gaiba fal jawabuna kuma be ga nyalla kuma sire nyai wajibi Allah nyananda tuganda na sire nyai kaman sire nyai qiyamam po sire ngani hombe aljanna Allah na kinanga ana daga hille kaman kanne manu jinna do adama kaga kengarande min dunihima jannatan Allah subhanahu wa ta'ala ti aljanna kanu tanu hilli wono kugahi wa min dunihima awa ko aljanna kanu re aljanna kanu wono hube ga hitu kui kali aljanna kanu tanui Rabbi ayyi ala rabbikuma tukajjiban adghaili kaman kanne manu jinna do adama kaga kengaran dini mudihammatan ewa kumpil li hakanya de mudihammatani mamlu'atani illi hakko kungar jannan kanu hilli le garube ga ka nga konnanda iso hakanya ni khairina nema sugo ko di tawari janna itreme ho hogano igama ko kuti ko jannan ka hadan di ilahi nalo kununya di ihakkan ni Allah ne manda ghairi ya ala rabbikuma tukajjiban Allah ti subhanahu wa ta'ala nati kanne manui jinna do hadama tagagaran di tai fihima aynani nadaqatan fihima awakwar jannan kala hillo kulin talagarudi aynani jinya o filli wadi nadakhatani yani fayyadatani yufilli gujini ijingujini abada kholenji bega wurno awru yakiani fayyad anyon tari abada afakanya na abada kuma nugana tanda mamulu atani nadakhatani iwuru yendu mantegani nadakhatani ijinyon tari abada yani fayyadatani kunji wurno akudai ijin kawurno fitasinya idaima nanti jim lampu halle kamne ngana ri hakka be jingana ho hakka be abada kunji kenyon tene akane ka falle ka kane nyon daima na do khatani igawur no kholu ku bedo kum kholu fakanya ni daima na rabbi ayyi ala rabbikuma tukajibani anati khayli kaman kanne manu jinna do adama kaga garandi ndenya na tai fihima fakihatun wan nakhlu warman Allah subhanahu wa ta'ala ti awari jannan ka kunin talagaru ku fillidi fakihatu kamru nyitire mengadi wana khalon tamare ngadi rumman ngadi ore kuni ge ho kala mun to ay jeli tunadi kamru nyitire kay itte nga hobe lemme itte nyaga hobe lemme are men kayeni amma kayeni gana na dun hatay walla na moti atakawana ini kana Allah subhanahu wa ta'ala ama jakkara gidi la ajana na khanu nyogwani itre kay nakhlu tamare ana gelli dunay ho kana kenye annabi alayhi salatu wassalam ati tamare ngata kalu ko be ma kundu dunya ni paski kunna fanni tamare rumanu ku itusiki fakihatu kenni ho gani itre kay akayenyi ga mana bono mana moti Allah gara honan jira wonya nabi matonunda dunan lagare na yokun kinoi na tuahunun kinoi ugi bakalla taga wono ko ni kahuma mai Allah ga homrandini Allah ga hotawandini Allah kenya nabi matonunda ko be ga motini anna ro bule no gondi glace no gondi frigo no gondi anta motini ho be ga tono anna ro murai ndi anamuro yo Allah subhanahu wa ta'ala ti arjanna magam kutonya hay konni arjanna kenyi me gabbire mo gonya ni kundu daiman amma hata jina tanna yokeriti na yokeshirundi tay yenda arjanna dunan na yokeshirundi ti yoki anna ho ashirundi ti hoy anna ho do hokko hono me yana katijana la arjanna ho hona ti me amma hata jina homrandi amma hata jina hotte wonni amma lahina holle saw amma lahi angama honya mo hoyo ko so anabono ananya mo hoyo la ho tagay mo gonga ga palashi be yan dabbono ana kundunya ampa juga kinya hakat so anga igana anga menne anga sarawe nay Allah tawadana kan itren kay ngano tamare ngano rumanu ngano anati khayli kaman kanne manu gagaran ni jinna do adama fihin ghayratun hisan warjannan ka lagaru hilli allati
khairin ga benga di de khairatu yere ya na janna yaru khairatun yagarun ciru wadi hisanun kunjiru jani de lati yagaru wa kwar jannan kala garu fillidi anguru siro e mire mo kosudi siro e mo masu makam kutonga khasa kaya garenga den wali janna dam kunya garu ide فبأي آلاء ربكما تكذبان ana tiga hilli kaman kanne manu yiga gagaran ni jinna do adama حور مقصورات في القيام kunni yagaruwa ya janna yagaruwani horo yagaruwani maqsuratu isuturinto ifukunto iya gonde punni fil khiyam iga tillisu kunna tillisu nyono gondi tabaka ada sahih bukhari nganati Allah barenda ko alayhi salatu wassalam atal tillisu ngari janna dungem magayal janna kan no gondi tillisu ke anga nyini kore nyogo wat tillisu ke karabane kore yogo wa karabane ngai tahari me khalai janna dungem godde kana lini na gayoru ni na al khiyam wori tillisu mo gelli nasatu ngatri tanta awak gelli tawram ko sire akola riyade tillisu ko al janna biremo tillisu ngadi ango kore nyine no tillisu ke baane no ango no karabane ngando karabane tameseda kingo kayne al janna ne manunga al janna biremo ko suturin tenga ya rube no kun tillisu kunta bakka kun suturin tenni intara no kusu wata hono al janna dun kenna biretia فبأي آلاء ربكما تكذبان nati kahilli kaman kanne manu yiga gagaran dini لم يتمسهن إنس قبلهم ولا جان kenya na saga yere kumar jannan kala garu hilli khade ya garu kubenu gano jinna yigo madam bini adamare me yigo madam bindi jinna maktusiya arjana dun ko kane haramare me maktusiya arjana dun ko kane na فبأي آلاء ربكما تكذبان anati kahilli kaman kanne manui jinna do adama kaga garan dini متكئين على رفرف iso gnyela kantonga jaganau kama inchaka do kone خضر iyo gono soki kayma وغرين wa buqariyin ado tappinu kubelu ga boyini isani isru فبأي آلاء ربكما ana تكذبان tiga hilli kaman kanne manu jinna do adama kaga garan ni تبارك اسم ربك an kaman to onna barketa Allah to on barketeni ذي الجلال والإكرام kallangun ta untun ka wari zi min asba'il khamsa arire kasri nyai keja ciki yayi majrur bil yayi kallangun ta untun ka